Оскуолаҕа бэлэмнэнии профильнай смена үһүс сыыкыла саҕаламмытынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин! Бу сезоҥҥа эһигини кытта үлэлэһиэхтэрэ цикл куратора, педагог-психолог Октябрина Серафимовна, педагог-психолог Валентина Степановна уонна биһиги баспытааталларбыт Октябрина Ивановна, Афанасий Афанасьевич, Туяра Ивановна, Василий Васильевич, поварбыт Розалия Константиновна, медикпыт Надежда Герасимовна, дежурные по режиму Алла Дмитриевна, Вера Петровна. Биһи социальнай партнербут дьиэ кэргэн уонна ыччат социальнай-психологическай өйөбүлүн киинин педагог-психологтара Айталина Артуровна уонна Ольга Спартаковна. Бу сезон оскуолаҕа киирэргэ бэлэмнэнэр оҕолорго, төрөппүттэргэ туһалаах буолуо диэн баҕарабын. Беззаботно семь годочков пролетели, Позади остался добрый детский сад. Мы в игрушки наиграться не успели, Но уже надели школьный свой наряд. Первый раз, первый класс, все получится у нас, И светлее станет в школе от счастливых детских глаз. Первый раз, первый класс, мы волнуемся сейчас, потому Үтүө күнүнэн оҕолоор! Үтүө күнүнэн! Мин аатым Пятерка. Мин оҕолор эһиэхэ оскуолаҕа бэлэмнэнэргэ көмөлөһө кэллим. Оскуола оҕото бэрээдэктээх, уруок кэмигэр мэниктээбэккэ, көнөтүк, аралдьыйбакка олоруохтааххыт. Сөп. Оҕолоор, эһэ оскуолаҕа тугу гына кэлэҕитий? Мин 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 ааҕарга суруйарга суутурга үөрэнэ кэлэбин. Оо, тугу да өйдөөн истибэтим дии, оҕолор. Учуутал ыйытыктаргар эппиэттииргэ аргаадьык илиигитин уунаҕа, миэстэҕититтэн тураҕа, доргуччу учууталга иһиллэр гына эппиэттииргит. Сэрэ кистээн ыйытабын. Э, оҕолор оскуолаҕа тугу гына кэлэллэрий? Микки? Суоттуурга, ааҕарга. Маладьыас. Ону өссө тугу гына кэлэллэрий? Миинни? Элбэҕи билээри-көрөөрү үөрэтээри кэлэбит. Маладьыастар, саамай сөп. Оҕолоор, Миккини уонна Миннини кытта биһиги сэттэ күн устата Билии дойдутугар айанныахпыт. Эһигини күүтэллэр, араас интэриэһинэй маастар-кылаастар, эти-хааны тупсарар эрчиллиилэр, араас интэриэһинэй оскуолаҕа бэлэмниир дьарыктар. Билигин эһиэхэ бастакы дьарыгы ыытыаҕа Эрэл киин педагог-психолога Октябрина Серафимовна Протопопова. Үтүө күнүнэн, оҕолор! Үтүө күнүнэн! Бүгүн эһиэхэҕэ мин бастакы дьарыкпын ыытыаҕым. Бүгүн биһиги Мин уонна мин оскуолам диэн темаҕа уруһуй уруһуйдуохпут. Оҕолор, уруһуйдуургутун сөбүлүүгүт да? Маладьыастар! Оҕолор, оскуола диэн эһэ санаатыгар тугуй? Оскуолаҕа оҕолор тугу гыналларый? Үчүгэйдик толкуйдуубут, бииргэ үөрэнэр оҕолорбутун, бастакы учууталбытын. Уруһуйдаан баран, миэхэ хаартыскаҕа түһэрэҥҥит ыытаарыҥ.